Blink. Ovo je samo za imene i bilo društvo, onevo gore imao neko. Nutko, ko je favorit ovdje u ovoj utakmici? Manchester i ostala ekipa, Vučići! Zamislio stari sokol da će umrijeti, a poželi liku svoju još jednom preletjeti. Ne, moj sokole, nećeš umrijeti, ti mila velebita vječno ćete živjeti. Ne, moj sokole, nećeš umrijeti, ti mila velebita vječno ćete živjeti. Da te prži sunce s neba, grom siloviti, tvoja krila od čelika neće moći zlomiti. Ne, moj sokole, Ovo legendski sudija, doktor Blago Zambar, legenda Vučića. Ajmo aplauz! Budite pohvali! Joga i go! nećeš umrijeti, ti mila velebita vječno ćete živjeti. Vi ste malo poznat kao Martin Šapura vama nadima. Stigu ligu, kakve novu ligu. Ima jaja džaba. Ti make s polupana, sada mora kaj ti daš pojka. Ako s polupana, to je se ti polupa. Ne, koge malo razliju, pa je tako. Dobro, imate koga pozdrav? Pozdravljam svoju mamu Zagrebu i svoju četu Vladinku, koja mi je kupla piva i Joni Matuka, Josip Matuka. A žene dici nisu. Žigo, izvoli mikrofon. Koja je pjesma? Niko nema ko što imam ja, svoju majku zaštetu, ona me je rodila, karotkom zadojila. Majko moja, najljepša ti hvala, ti si meni sinoć lašku dan. Daj neku na engleski. Daj ribu, daj ribu, daj ribu, daj ribu, daj ribu. Četam Boći prođenjeni su. Hvala Martinu. Ajmo aplauz za Martina, jedan veliki. Ajmo i druga strana. A sada jednim velikim aplauzom pozdravite Bučićkog Šabana Šaovića, Nurko. Kako ne pije. Dobrodošao, gospodine Miroslave. Ovo je samo pjesma za pevu i njegovo društvo Ranković je. Pošto je pozdravio pevu, nema mu pjevanja. Pa ti si iz ove župe, pa pozdravi nas Bučića. Ranković! Prilivo doko. Nikad u životu nisam... Za 20 zvana kako možeš kupiti. Nikad u životu nisam... Fukaro. Fukaro je jedna ti! Ispred stare kuće posle ljeta ja uzgojem stado
a predamo žena mužu ja, da je bili cvete, ko sa sjede, a godine lete. Čini mi se da je godinama ljepša, dok je moje ruke miluju po kosi. Uzorale četničke granate, bučićani očeva i vrate. Kako si potrebno, svi ćemo nasunu. Prokubu se. Izvoli nagradu, gospodine, čestitamo na pobjedi i dogodine ako Bog da. I Bogu. I